अभी हम कहाँ जा रहे हैं? बहुत सारे हेलीकॉप्टर देखने। बहुत सारे हेलीकॉप्टर देखने। देखो कब है वो रे। And at 6,000 feet, they flip back. और अब ये वापस आ रहे हैं मानो आसमान से टूटते तारों की तरह। और ये था टीम का लूप मैनूवर। कृपया टीम के पिछले भाग में अपनी नजरें बनाए रखें क्योंकि से रंग जाने के लिए तैयार बैठा हो राष्ट्र प्रेम का एक फॉर्मेशन में आपने देखा कैसे नंबर 8 और नंबर 9 अपनी पोजीशन बदलकर डायमंड फॉर्मेशन में आ चुके हैं। आसमान की ऊंचाइयों को छूते ये इंडियन एयरफोर्स के आदर्श वाक्य नभ स्पर्शम दीप्तम को चरितार्थ कर रहे हैं। And here he pulls up, making the aircraft stand on its tail in anticipation of the approaching festive season. The Su-30 heralds it with fireworks in the skies of Bhopal. There you see 30 tons of machinery and 2 humans stationary in maneuver. And here they are coming diving down, outlining the shape of a clover leaf, a symbol of hope, faith and good luck. Out like the arms and services of the Indian Armed Forces, which are united in their mission of defending our nation. और लहरों को उफनाते हुए चिनूक हेलीकॉप्टर्स। This state of being stationary in air at a point in space is called hover. And Chinook is said to be hovering in free air now. This maneuver is the most skilled task and requires a very high degree of precision and crew coordination while looking the simplest of all. A huge round of applause with such ease. अब दोनों चिनूक एक ही स्थान पर घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये वो आकर इस टाइम में चला पूरा वहीं चले गए, कोई नहीं देख पाएगा अब तो।